tro cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob look, babe! Just rhywbeth bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Helo. Helo, croeso nôl i Pob Look, babe, gyda fi, Catrin Herbert. A fi, Cat Morris. Dyn ni ar bennod 4. Blwyddyn newydd dda! Blwyddyn newydd dda i chi a teulu. Yeah. Sut oedd eich blwyddyn newydd? Da. Good. Oedd e'n really nice. O da. O'n i draw yn Bristol gyda Rach, nath ni fynd i... Wel, fi'n hoffi aros mewn, really, ar New Year's Eve. Neu fi'n hapus gyda fel rhyw fath o house party neu beth fel hwnna fel Chilled. happy medium, chilled. Fi ddim eisiau mynd mas. Na. O'n i ddim yn even hoffi ar y pryd. Na. Fel pan o'n i yn neud e, fel alone. To bit, na bod ti'n dweud e, sa'n meddwl fi byth di bod mas dros flwyddyn newydd. Oh my fel i God. clybio, pan o'n i fel yn fy 20s, sa'n cofio byth mynd mas. O'n i wastad y falle pub. Falle? Unwaith, is i mas am New Year's Eve thing yn y depot. Massive thing. Okay. O'n i'n probably'n 24, beth o hwnna. Nathon ni... Wel, gas pa mor hyd nath o gymryd i ni cywa i gael diod? 20 munud. Awr a hanner. To the point ble o'n i just... Be'r point, fel be'r point. Ond achos oedd y cyw mor fawr, oedd e fel... Awr a hanner? Ia, oedd e'n awful. A nath e... Achos bod y cyw mor fawr, oedd pobl yn ordio fel... Loads. Absolutely loads. I get it. So wedyn, oedd e'n neud y broblem yn wath, yeah. Terrible. Na, fi... Oedd y gydaroedd yn gret, ond oedd pobl allan awful. Fi just ddim yn person sy'n mynd i'r depot. Fel, dyn ni ddim yn cymysgu. Oh, fi'n joio fe. O'i ti? Fi wedi bod yn unwaith. Os yw'n y mood. Oedd y gêm rygbi rhywbeth mlaen, oedd yn pen-blwydd ffrind. Oedd e'n ffain, oedd ges i pizza lovely ffwrnet. Ond o'n i'n oer, achos o'n i mewn warehouse, a fi ddim really licio rygbi. You know, Well, all of the above. Pam is di? Pen-blwydd ffrind. Pen-blwydd ffrind, sorry, yeah. So, dyna'r unig amser fi wedi mynd, a wouldn't recommend i unrhyw un. Oh, okay, well, Personally. Ond fysa ti yn. Fysa ni yn, ond oedd yr un profiad yna yn anffodus. Ond eleni, y compromise oedd, wel, ni'n mynd droi ti ffrind Rach, oedd hynna'n really nice, oedd lot o hwyl, oedd lot o bobl ni ddim wedi cwrdd ar blaen, ond oedd hynna'n ffain. Ond cyn mynd, nathon ni'n gyginio 3-course meal. Okay, beth starter? Starter, nath i'n neud fel... Wel, beth oedd hi'n galw'n prosciutto sushi. So yn lle'r seaweed. Yn lle seaweed a... Basically, fel, imagine if sushi was Italian. So then prosciutto, ti'n rhoi hwnna gyd mas yn flat, a wedyn ti'n rhoi burrata, sun-dried tomatoes, rocket, a oedd hi'n rhoi fel pomegranate molasses thing yma ynddo fe hefyd. Rolio fel lan, mae'n edrych fel sushi. Oedd e'n gorgeous. Cari burrata. Oh my God. Oedd e'n bangin'. Okay, main. Main, nathon ni beth oedd y main? Oh, wow. Pasta, fi nath ddewis e. Pasta, o'n i ddim wedi gwneud hwn o'r blaen, fi'n caru pasta. Gyda caramelised onions, ti'n cwgyn nhw am fel hanner awr. Oh my God. Menyn, fel garlleg, eto sun-dried tomatoes yn the veg chopper yn lan yn rili fach, hifen. Oedd e'n gorgeous. Wow, okay. Oedd e'n rich. Okay, ac yn ola? Lemon tart. Oh, okay. Tart o citron. Tart de citron. Yeah. Ti'n be? Smash that. Oedd e'n gret. Anhygoel. Fi dal yn meddwl, a fi wedi trio pitch hwn i ti cant o weithiau, bod ni'n neud fel live Rach yn coginio bwyd i ni tra bod ni'n podcastio, a bod ni just fel, mae rhai podcast yn neud podcast coginio, neu... Wyt ti'n ofyn i dweud bod ti'n sôn am dish gyda Nick Grimshaw? Yeah, dish, cae dish. Mae'n gret. Ond, imagine,
Na i ddod o ffrind y draw. Mae hwn mor ffynnu. Ie, fi'n hapus i wneud e. Ie. O, oce. So na ni wneud Ond hefyd, fel, gallech chi just dod rwy'n am swper. O, ie, so rhaid i ni'n recordio. Fi'n teimlo fod hwn yn big ploi. Imagine os oedd Rachel coginio ni ar gyfer y pod, a fi fel, gallech chi just coginio i ni. Yn y bryd. Dwi'n meddwl, ond fi'n rhywun sy'n licio fel gwahanu gwagleoedd gwaith a chill, a nawr fi'n teimlo fel bod ti yn rhywle, fel mae hwnnw swyddfa fi nawr. So sa'n really moyn 3-course meal mewn swyddfa. Wel ie, just yn y gegin. Oh yeah, actually, mae'r gwagle yna fel, mae hwnna'n arwahanu, mae hwnna'n ffain, mae hwnna'n social vibes. Hilarious bod ti'n meddwl bod hwn fel swyddfa. Really peach swyddfa. Ie. Wel, am flwyddyn nawr, Sut oedd yn ti? Wel, ti'n gwybod, yn y bennod diwetha, gwrandewch nawr, nes i sôn bod ni'n mynd i teulu Sam a bod nhw'n neud bring a board, a gathon ni porffor, a gathon ni'n stress, a nathon ni plunge sfectol. Sy'n totally chat on. Yeah, ond wedyn, o'n i'n teimlo really gwael bod ni'n trio Cheetos this one. O'n i fel, this is not within the spirit. So i fel, no ni dychwelyd y specs. Okay, fi'n meddwl fod hwnna'n... A ath Sam ma sy'n ôl. So beth gathoch chi? Gathon ni, oedd e literally just yn popeth oedd wedi brand o'n porffor. So nath chi, unwaith chi gymryd e mas o'r packaging, oedd e gyd yn beige, yeah. So oedd fel, oedd popcorn special yn porffor. Maen nhw'n neud jammy Dodgers porffor nawr. So oedd reina bach yn porffor. Pa flas yw reina? Black... Sa'n gwneud ddim trio nhw. Fi mor dros picky bits. I'm done with the picky bits. Fel fi literally just moyn full meals pob pryd o fwyd nawr, achos sa'n gallu bita olive arall. Neu caws a cracker. Fi'n cael y broblem yna dros Nadolig, ond fi hefyd yn cael broblem tebyg in like the height of summer, ple mae pobl dim ond eisiau gwneud salad. Salads. Chicken Caesar, pob diwrnod o mis Awst. Ti'n hoffi hwnna? Salad, bob di... Salad? Dim bob di, ond fi'n mix fel lan, falle na gael cws ar un ddyrnod. It's about the base. Fel nath Megan Trainor dweud, it's all about the base. Okay. Ond oedd mam fi, right? Mae probably still yn. Ti'n mo, fair play, good effort, cyn i'r adad, cyn i'r seal, bob di seal, banging, Stop. Right? Yeah, sorry, fach, stop. Yeah, lush. Yeah, good effort. Ond yn yr Mae haf... hwnna bach yn mental. Ydy? Pob di seal. Na efo hanner diwrnod nhw di mynd yn coginio cyn i'r di seal. Weithio oedd yn mwy o trimmings nag arall. Yeah, worth it. Angel. Wow. Ond yn yr haf... Yn yr haf, just... Maybe a potato salad os ti'n lwcus, a just bwyd oer, a fi fel... Cold meats. Mae'n rhi dwym i fwyta bwyd twym. A ti fel, have you ever heard of India? Ti'n gwybod pan mae pobl fel, na, fi methu bwyta curry, mae'n dwym. What do you think? Fi ddim yn bita curry pan mae'n dwym. Okay, hwnna'n insanity. Wel na, achos ti'n dwym. Fi'n yn sweaty bollocks, a sooty moyn curry, spice i ddechrau. Yeah, ond ddim yn gwybod bod ni'n spicy, ond fi ddim yn deall pam neu all of a sudden yn gofod bwyta fel bwyd hollol frigid, just achos mae'n bach yn dwym. And it doesn't get that bloody dwym, ni'n byw yng Nghymru. Na, ond pan mae'r heat waves, ti dweud fi bys ti'n bita curry mewn heat waves, sorry. Absolutely. Na, mae'n light, right. Dwi ddim. Yn yr haf, unwaith mae'n touch o 30 degrees, fi'n dod draw efo bwna. Fine. Fine me up. Yeah, so nath ni sticko i'r reola. A dwi'n be, nath pawb smash o fe, actually. Do fe? Pa'n oedd y plat gorau, pa lew? Wel, melyn, achos oedden nhw'n gallu cael fel caws, crackers, fel quiche, love a quiche. Ti'n pethau fel yna, a ffedrws, oedd y pobl oedd wedi gwneud gwyrdd, oedden nhw wedi gwneud fel cucumber, ond oedd e creu fel juice yma, allan o... Oedd e ddim yn dweud ni beth oedd yna fe. Oedd e'n trio cyfeirio ni yfed ni fel, wel, sa'n mynd i... A hefyd, nes i ffeindio mas yn diwedd, oedd yna peace yna fe. So thank God nes i ddim yfed e. Bydde ti wedi bod yn ffain? Wel, falle, bach yn traumatised. Ond dyna oedd blwyddyn newydd fi. Wel, dyna ni. Wyt ti wedi gwneud unrhyw addunedau ar gyfer 2025? Na, ddim really. Just achos, fi fel, paid rhoi pressure ti dy hun. Fi beth yn rhoi gormod o pressure. Mae'n amser i rhoi pressure. Wel, fi'n teimlo fod hwn yn ddigon o adduned. Be? Y pod. Be, sticko iddo fe? Yeah, give it a good crack. Yeah, fair. Ni'n barod i fel stretcho amser ni. Yeah, mae yna lot o bethau gallwn ni fod yn neud yn well, ond fi jyst yma, dim y pod, fi'n gyffredinol yn fy mywyd. Croesawu feedback, apparently. Sorry, na. Savage. Well, probably, yeah. No, just yn meddwl fel, just in life. Yeah. Ond,
Wel, fi angen cael rhywun i symud mewn i'r sawr sbar. Efe hwn yw official ad ti? Mae'n sôn fel risky little game. Yeah. Just run away. Mae Catrin angen Byddai yn roommate, rhoi'r ad guys. lan, byddaf. So yeah, probably probably gwneud yn sen. Os chi'n gweld y waliau peach, chi'n gwybod pwy yw e? Byddwch chi'n... Mae'n... Ddim yn Neb unig yn yn recognisable, ond mae'n undeniably. Neb all Caerdydd efo'r lliw yma ar y waliau, so... You've got such beef gyda waliau fi. Maen nhw'n neis. Some would say, mae gen i such peach gyda waliau ti. Oh, come on. Oh, come on. Na, fi ddim fel arfer yn neud, fi teimlo fel falle pan o'n i'n teenager yn neud addunedau. Fel be? I don't know, fel the usual, fel bit an iachach. Fi'n meddwl bod hwnna'n rhy feig. Ie, ond mae dal yn, mae'n rhoi rhywbeth i chi anelu at. Cos fi'n mynd trwy phases lle fi'n fel gwario 2 wythnos yn bit an really, really, really dda. A wedyn fel, I fancy a curry, neu I fancy a takeaway, rhywbeth fel na. A unwaith fi'n cael un, I'm like, I might as well just give up. So... Bys ni'n methu wneud rhywbeth am flwyddyn? Na. 3 mis I reckon is the max. A fydde fe'n well, though, i just... Yn lle bod fel fi'n mynd i just bwyta bwyd iach, fi'n mynd i bod yn bach mwy cut boys, fel fi'n mynd i wneud fel this percentage o bwyd fi yn bwyd iach. Yn lle bod fel dim takeaways, dim... Na, fi'n cytuno. I fod yn honest, fi ddim really yn bita a lot of takeaways anyway, ond fel fi just yn bita loads o chocolate a snacks, cos fi'n snacker. Ond fi'n meddwl fel, unwaith fi'n rhoi mesuriad arno fe, sydd ddim yn cant y cant, fe'n anoddach i gweithio mas, ydw i wedi fel... To fe fi'n meddwl? Ie. Fi'n bach yn fel, mae brain fi ddim yn gweithio yn y ffordd yna, fi fel all or nothing weithio. Ie, fi'n gallu gweld hwnna. Unwaith, nes i ddim really prynu yn y beth am flwyddyn. Gys i cwpl bach o slip-ups. Ie, dim byd newydd, really. Fel, nes i ddim prynu dim make-ups newydd. O, da iawn. Nes i ddim prynu... Nes i brynu fel cwpl o dillon. So I did like slip up unwaith neu ddwy, ond dim byd. Nes i basically ddim prynu dim byd am flwyddyn. Nes i weid o Sam falle byswn ni'n limit o fy hun i fel 12 darn o ddilla dros y flwyddyn max. Ond wedyn o'n i fel, ond be os ni'n mynd â gwyliau haf a dysgu ddim bikinis? O mae gen ti bikinis? Na, dys dim. Genuinely. O ti'n gwisgo lenni? Wel, es i Sicily, oedd e ddim yn ddigon, o'n i just gwisgo bra a pants, oedd e ddim yn ddigon fel... Be? Wel, cos o'n i ddim ond yn mynd i Sicily am fel 5 diwrnod, a oedd e mis Medi, oedd e ddim fod i fod yn rhy boeth yr holl amser. Oh my God. So ni fel, ond I just ddim prynu bikini just am fel 2 diwrnod. Ond nathon ni fynd i Sicily yr wythnos ar ôl nes di a Sam fynd, a oedd e'n dwyn. Na, oedd e ddim... O'n i mewn bikinis bob dydd. Wel, a nathon ni ddim ond mynd i'r traeth unwaith. O'n i ar y traeth bob dydd. Ie, o'n i just yn cadw gwmpas y ddinas, so I wasn't out on my bikini o gwmpas Sicily, ti'n bo? Dri yna nhw. Dri yna nhw, honestly. Coffi mas. Honestly. Ond, ie, bys o hwnna'n good shout, fi'n meddwl, trio... Am ba reswm? I safio arian i fod yn safio fwy arian sustainable? A fwy sustainable. Nes i wylio rhywbeth yn ddiweddar ar Netflix. Methu cofio'r enw, so methu rhoi shout out. Ond oedd y gwmpas consumption, pob fath, dim just dillad. A fi'n rhywun sydd yn, os fi yn prynu rhywbeth, fi'n mynd trwy wardrobe, right, be dwi'n gallu twli mas, achos sai moyn hod o pethau, fi'n mynd eitha minimalist a fel, fi'n eitha hawdd i twli pethau mas. Ond mewn ffordd fel sustainable, o'n i'n meddwl. So fi fel arfer yn rhoi rhywbeth i charity, neu mae'n fel clothes bins a pethau, ti'n gallu rhoi bags mewn. Ond ar y documentary yma, neu vintage hefyd fi'n neud. Ar y documentary yma, maen nhw'n dangos lle actually mae lot o dillad yma'n benni lan yw fel gwledydd fwy tlotach, a maen nhw literally just yn fel, maen nhw fel, ar treithio ni, mae gen ni cerrig a tywod, treithio nhw, dillad. Mae literally y môr a wedyn just dillad. Cos just dim digon o bobl moyn y dillad yma yn y byd. Mae pobl, mae'r maint o, a hefyd sioper pethau gweitha, maen nhw, os yw pethau ddim yn gwerthu fel yn y sale neu bynnag ar ôl blwyddyn neu 2, un o sources nhw o cael gwad stuff yw wneud yr un peth fel ship nhw mas i wledydd tlotach, a maen nhw just yn benni lan. Achos dim digon o bobl yn consumo digon a dynyddio nhw digon. A mae llawn microplastics o ffibre yma. Wedyn mae hwnna'n mynd mewn i'r dŵr, achos maen nhw ar y treithau. Mae'r pysgod yn bita nhw, etc. Dyn ni fel
hanner microplastic erbyn nawr. So nath hwnna really agor llygad fi lan, actually. Ti'n gwybod mae lot o, yn ymwedig brands mwy fel high-end neu designer, maen nhw'n creu mwy o ddillad na sydd angen, obviously. Ond wedyn, yn lle bod nhw'n rhoi nhw bant neu unrhyw beth, maen nhw'n llosgi nhw. Ie, neu maen nhw'n torri nhw lan, fel maen pobl methu cheapen o'r brand. Incinerate nhw, achos bod nhw ddim eisiau gwerthu nhw am yn dratach. Yeah. Crazy na gwe. Yeah. Wyt ti wedi fel bod yn llwyddiannus? Beth llwyddian fwyaf ti gyda addunedau? Oh, well, unwaith. I don't know os oedd hwn yn New Year's resolution neu os nes I just fel gave myself a bit of a kick up the arse. Right, o'n i lot yn iau. Pan oedd hwn yn, ddim yn broblem, ond yn rhywbeth o'n i'n meddwl sort yourself out. O'n i gofod troi rheol dim ghosto I fy hun. A o'n i ddim yn fel ghosto, well, left, right and centre, ond oedd e just, I don't know. Oedd e pan oedd lot yn digwydd. Ar ei hanter. Yeah. Oedden nhw'n everywhere. A oedd e'n really fast-paced. Oedd ti ar Tinder, oedd ti ar Hinge, oedd ti ar Bumble, oedd fel gormod o menywod. Her. Yeah. Her? Ti wedi clywed am her? Her. Oedd e'n lesbian app yw e. Yeah, oedd yn dda, classic. Especially yn rhywle fel Caerdydd, achos mae'r un pobl. Ar pob app. So, absolutely pointless. Gwahanol profile picture pob un, achos yr algorithm a all that stuff. Oh, no. Wel, falle dyna pam o'n i mor hir ddim yn sylweddoli bod yr un person. Dechrau conversation, cwbl newydd. Yeah, ond oedd ni just... Oedd ddim bod fi'n fel ghost o pobl drwy'r amser, ond o'n i fel, okay, angen troi rhyw fath o... Fi gwybod beth ti'n meddwl. Derfyn ar hyn. Ond fi'n meddwl fi jyst yn ghostio pobl, just ddim o ran perthnasoedd neu rhywbeth fel yna, neu pobl fi'n deitio. Fi'n ffeindio fe'n really overwhelming dod nôl at bobl. Sa'n gwybod pam, falle fi bach yn neurodivergent, ond fi just yn really overwhelmed. Weithiau fi'n really dda, a fi'n ateb yn gyflym, a mae gen I full conversation, a wedyn allai just drop off. Gadael. Even fel ffrindiau weithiau. Os fi ddim yn gweld nhw, neu maen nhw ddim yn fel rhan actif o bywyd fi. Fel ti, bys ni'n tecsto eitha aml, cos fi'n gweld ti pob wythnos, bla bla bla. Fel, os dyn nhw ddim yn rhan actif o bywyd fi, fi'n really ffindio fe'n anodd I fel engageo. Fi fel na fyd. A pan nes I symud dramor, pan o'n i'n byw yn Barcelona, o'n I ddim yn greu ar cadw cysylltau gyda pawb gyda. Achos maen nhw beth ti'n galw e? Object permanence? Abject permanence. Pan ti'n methu gweld nhw, it's a bit out of sight, out of mind. Dwi ddim yn dod mewn I ymenydd chi? Na. So, on anyway, oedd hwn ddim cweith fel hwnna. Oedd hwn mwy fel... Ti'n gwybod pan ti'n teimlo fel bod ti wedi gweithio rhywun, bod ti ddim eisiau gweld nhw dim mwy, and then the conversation persists. Ti wedi rhoi digon o hint iddyn nhw, pam ydyn nhw'n. Ond falle, fi'n meddwl mae hwnna... Fi ddim yn teimlo fel bod e'n ghosting os wen eitha cynnach chi heb cwrdd mewn person. Os chi wedi cwrdd mewn person, mae hwnna'n ghosting. Os ti just wedi cael bach o chat, it's not going anywhere, you drop off the face of the planet. Fi'n meddwl mae hwnna'n absolutely fine. Fel, pam gwastraffu amser unrhyw un arall yn fel... Ond ti'n gwastraffu amser nhw trwy page a gweud... O'i ti? Achos I think it's obvious... I don't know. Ddim yn gwybod. Yn dibynnu pa mor hyd sydd bod yn siarad gyda nhw a faint o back and forth chi wedi bod yn cael. Achos os mae rhywun jyst yn drop off the face of the earth when, ti fel... ydyn nhw'n okay? Yeah. Mae usually just cos mae nhw wedi cwrdd â rhywun arall in the meantime, neu be bynnag. Exactly. A mae hefyd yn fel rhywbeth o bron fel parch I person newydd maen nhw wedi cwrdd â. Maen nhw ddim eisiau bod fel, I need to just let down all of these hinge matches I've been chatting to. Fel... Ond eto, it's probably not a bad thing to do. Achos wedyn, os dwi pethau ddim yn gweithio mas gyda'r person... Ti fe no? Oedd na ddim fel hwnna, ond bydde... Probably bydde pobl yn parchu hwnna mwy. Na, os ti just ddim yn gweud dim byd. Ond then again... Fi just yn terrible yn fel out of sight, out of mind. A fi'n meddwl fel, os oedd rhywun yn stop o siarad I fi, bys ni mor just fel, okay, cool. Falle dyna yw e, achos bys ni ddim yn bothered gan y fe. Oni bai bod ni'n fel deep in, ni wedi bod yn cwrdd o stuff. Bys ni ddim yn bothered amdano fe, so fi bron ddim yn gallu gweld pam bys rhywun arall. Ond fi'n meddwl ti'n gallu bod yn deep in heb fod wedi cwrdd. Na, I get that. Os chi wedi bod yn siarad am fel wythnosau. Yeah, fair. Ond surely erbyn hwnna, bys ti kind of yn... Os yw'r chat ddim yn... Bys ni, fi fel arfer, os ar ôl fel
fi'n rhoi 2 wythnos max, really. A os fi heb cwrdd â nhw, neu eisiau cwrdd â nhw, fi fel, okay, I don't think this is... Ond ti'n gwybod pryd oedd hwn yn wael yn y pandemic? It was rife, achos o ti'n mynd, literally, gallu ti fod yn siarad... Oedd hi'n merch, o'n i'n siarad gyda fe ages. Ti'n methu cwrdd â nhw. Methu cwrdd â nhw, and then it was just like, well, there we are then. how's that then? Oh, nice, ges ti fel... Well, ffrind bach. Nice distraction, really, ar ddechrau lockdown O, fi ffeindio hwnna'n ffynnu bod fi'n newydd dweud ffrind bach, os mae mam fi... An age oedd hi'n galw partnerydd fi oedd yn merched yn ffrindiau bach. Ffrindiau bach? Bod hi fel, dyma graig brawd fi, a dyma cariad brawd fi, a dyma ffrind bach cat. Iconic. So bydde hi'n, os oedd yn fachgen, bydde hi wedi dweud... Sa'n siŵr. Fi just, achos fi yw babi'r teulu, mae'n ddim yn gweld unrhyw un fi'n gweld fel partner, cos fi'n rhy ifanc, neu sef I don't know, ffrind bach fi. Nes i gael rhywun hollol diarth o spare room yn symud mewn i'r tŷ yma. Yn y pandemic? Dyddiau cyn y pandemic. Wow. So o'n i ddim yn gwybod, oedd na kind of sôn okay, mae rhywbeth yn digwydd. Yeah. Mae'r gwledydd arall yn dechrau wneud lockdown, ond fi'n teimlo nath y lockdown actually ddigwydd yn really gyflym. A hyd yn oed wedyn, oedd fel, ti'n gofio pawb fel, oh my gosh, ni ddim yn mynd i cael really gadl y tŷ am bythefnos. As if that was like really, really long time. And then nath e fynd am misoedd. Ond Lucas, thank God, enw yw Kate oedd hi'n lush. Nath i sef mewn, gathon ni cael... tymod, as much as then weird time, absolutely nice. Oedd ti dal yn gweithio trwy'r pandemic hefyd? O'n, so o'n i'n wahanol, cos oedd Kate yn gweithio ar-lein. Oh, okay. So oedd hi really ddim yn cael gweld lot o bobl, ond o'n i, beth o'n i'n gweithio Radio Wales ar y pryd, a beth o'n nhw'n galw'r Broadcast Critical Team. Oedd ti ar Broadcast Critical? Love. Yn unig amser ti'n bod ar Critical Team? Absolutely savage. Fi'n critically bob team. Nethon ni, oedd fel llon llaw bach hon o'n i dal yn mynd mewn bob dydd, achos bod ni'n public service. Newyddion a pethau fel na i ddim mas. O'n i'n gweithio ar raglen oedd yn gweithio pobl am beth oedd yn mynd mlaen ar y pryd. So, Wow. O'n i dal i weithio, pawb allu cael furlough, o'n i dal i weithio, o'n i'n caru, Achos o'n i'n gweithio yn clwb y bach ar y pryd, ac yn amlwg, dim gigs man. So it's really funny. Ac oedd job fi oedd marchnata, so job fi oedd trio gwerthu tickets i gigs, so ddim yn oedd e'n hilarious. So pam nath nhw ddim furlough o ti? Achos o'n i dal angen fel coms i fynd mas, a fel cadw'r busnes i fyd. O'n i dal angen pobl i brynu docynnau, achos oedd angen talu staff a pethau fel na. A ond fi'n cofio, o'n i'n cael loads o fun, actually, achos o'n i'n wedi dechrau wneud bach mwy o gynnwys, sydd wedi fel, obviously, arwain at fi'n neud cynnwys llawn amser, nath ni'n neud sesiynau Sul. Fi'n cofio hwn, a fi'n cofio, dyna pryd nath cathod dechrau, efe? Do, o'n i'n neud Merched ein Music, a nath ni ddechrau y zine, a wedyn, cathod ddechrau o hwnna. Oh my god, Sy'n cofio am hwnna? So, oedd ti'n weithgar? O'n i'n weithgar. Ges i amser gret yn ystod y pandemic, o ran gwaith. Obviously, oedd y gweddill yn shit, ond, O, na ni. So, dyn ni yn 2025. Ydyn. Be yw... 1, 2, skip a few, it's 2025. Guys. Be yw predictions ti o ran pop culture flwyddyn yma? Cos bys ni byth di... Fi moyn fel rhoi rei mewn i fel rhyw time capsule audio version, a wedyn yn fel diwedd y flwyddyn, os ni dal i fynd, hopefully, nawn ni cael rhoi mas a gweld pa mor gywir neu anghywir oedden ni. Fi'n meddwl bydd Chapel Roan yn tyfu. Ail album? Neu dim eto? Tours. Un sengl mas yn yr ha. Big. Banger. Summer banger. Fi'n meddwl... Fi'n mynd gwybod os bydd... I don't know, os bydd na dal... lle ar ôl yn y tank ar gyfer y lesbian sapphic renaissance. Bydd pawb di... Fi'n poeni fod o steam. Bydd pawb dros gormod o lesbians, if anything. Saturated. Back in the closet. Yw bydd nhw'n dweud i ni. Saturated market. Ond falle ail gyfres o I Kissed a Girl. Fi'n meddwl bydd.
Oes na wedi bod fel recruitment ar gyfer e? Na, fi heb gweld yn y beth. Fi'n mynd siŵr. Oh my gosh, oedd I Kissed a Girl yn iconic. Oedd e mor dda a messy. A o'n i eisiau mwy o benodau, ddo. O'n i ddim yn disgwyl fe fod mor fyr. Fi'n gwybod... Ond oedd e'n good, ddo, chos weithiau mae'r reality shows ma'n milk o fe. Fi'n meddwl hefyd, un peth o'n i bach yn siomedig gyda initially, ond yn y diwedd nes i really joio'r gyfres, oedd I Kissed a Boy, pan oedd hwn amlan, mae'n siŵr bod hwn jyst i wneud gyda'r personaliaethau nath nhw ffeindio, nath nhw recruitio i fod ar y gyfres. Oedd I Kissed a Boy, oedd y demographic yn sort of late 20s into late 30s. Okay. A'r I Kissed a Girl, oedd lot ohonyn nhw'n really ifanc. So, o'n i bach fel, na... Jenny, bod nhw ddim wedi dangos e mewn fwy fel stable relationships. Wel, fi'n yn gwybod os bod nhw wedi cael stable relationships. Ond o'n i'n meddwl... Ond pam ti'n meddwl nath nhw castio'n ifancach ar gyfer y menywod a ddim y dynion? Fi'n gwybod, falle oedd e just yn dyma pwy sydd wedi trio, unwaith nath nhw ffeindio cwpl o personaliaethau nhw'n really hoffi. Right, nhw castio gwmpas Reina. Castio gwmpas Reina. A ti'n gwybod bys Amy yn number 1, cast around Amy. A Fiorenza. Gil. O'n i methu. Oedd hi'n wind o fi lan, gymaint. Sa'n gwybod, oedd hi just mor... Mae rai bobl yn ffeindio hwn yn lyflu, and that's fine, ond ni'n ffeindio hi mor cringe. O'n i fel, rein it in, relax. Fi'n siŵr cofio beth oedd hi'n neud. Just bodoli, oedd hi just yn bodoli. Okay, mae hwnna'n savage. Beth oedd hi'n neud yn wrong, anadlu? Na, oedd just pethau, oedd hi'n fel... facial expressions hi weithiau, and he just fel, o'n i'n teimlo fel o'n i'n gwylio rhywbeth dylwn ni ddim bod yn gwylio, and it should have been in a private room. Okay. T'mo? Yeah. Ond eto, o'n nhw'n eitha ifanc, ti'n gwybod? Bydden nhw'n probably... Ddim mor. Falle bydde ti wedi cael bach o, sa'n gwybod, approach gwahanol gan merched bach yn hun. Oedd lot ohonyn nhw, ti'n meddwl, probably ddim wedi bod gyda... Ddim wedi treulio gymaint o amser a hynny fel allan hyd yn oed, so... Yeah. Gan bod ni yn gyfres newydd o Traitors ar hyn o bryd. A mae dyn ni, mae na peth newydd fi'n mynd i ddechrau ar y podcast, Lesbian on a Reality Show Claxon. Lesbian on a Reality Show Claxon, bonus points. Mae hi'n Gymraeg. Da iawn, Leanne. Fi eisiau gwybod os, oh my god, os mae hi'n siarad Cymraeg on the pod, immediately. Fi'n gwybod os yw hi. Cos oedd Ellen yn does. Ac o'n i moyn i Ellen. O na, nath i ddim marw, nath i gael toff. Yeah. Hefyd, sorry. Achos oedd hi'n creo, she was nervous energy. I think bydd hwnna'n fi. Dyna literally be o'n i'n meddwl pan ni'n gwylio hyn i fel, fes o hwn yn Catrin, fes i just yn creo fel, dim creo, bys ti fel, bys ti fel, accidentally dweud, okay, yeah, fi'n fine, fi'n a traitor. Bydde fi pobl yn gweithio pobl bod fi'n traitor pan o'n i actually ddim i fyna. Bydde fel, bys ni'n cysau bod yn... Traitor? Mae rhan ohono fi'n meddwl, oh my god, bydde hwnna mor hwyl. Ond, can you imagine, bydde ni just yn gweud dros pawb? Fi'n meddwl bys fi'n good traitor, ond sa'n gwybod os fi'n moyn bod un. Achos fi ddim yn licio pan mae pobl yn fel gas i fi. Ond maen nhw'n gas i'r pobl sydd ddim yn traitors hefyd, just cos maen nhw'n meddwl bod nhw. Dyna beth bys ni'n methu, cos fi'n such people pleaser. Os mae fel ounce o rhywun ddim yn licio fi, bys ni'n colli e. A fi just yn meddwl fel, fi ddim yn deall sut maen nhw fel, pan nath yma ni cael banishment, a nath i sefyll lan yna, ac oedd e'n brutal banishment, oedden nhw'n dod amdani hi, a wedyn oedd hi'n sefyll lan yna, ac oedd fel, okay, I love you all, I've had the best time, bye. Ac oedd hi fel, wait, hang on, be? Ti'n newydd cael dy vote o mas gan fellow traitor? Ond ar y pwynt yna, wyt ti just yn cofio bod e'n game? Yeah, ar y pwynt yna, wyt ti just yn mynd, hang on, cos ti'n gwybod ffordd maen nhw'n siarad am fel, I knew he was a murderer, ti'n fel, they're not dead. No, wait, hang on. Pan nath Jake gweud, doctor by day, murderer by night, dead. A nath Leanne fynd, well, oh my god. Yes, yeah. Fi meddwl bydd Leanne yn cael recruitment, falle. Cos mae hi'n gryf. Mae hi'n chwarae gêm. Mae hi'n chwarae gêm da, achos dwi'n meddwl she's luring them into a false sense of security, achos mae hi di bod yn y fyddin am 12 mlynedd. Yeah. Sut bys y ti'n chwarae'r gêm, ti'n meddwl? Fi'n gwybod, ti'n gwybod beth byddwn ni ddim yn neud?
Neu beth nath mam i wneud. Mae'n neud rhyw absolute silly bollock stori lan, ble fi'n gorfod streso am cadw ei fynd O'r acen Cymraeg. Beth enw gyda'r acen Cymraeg? Hefyd. Ffug, sydd ddim yn dda. Ddim yn dda. Hefyd, mae'n gweud bod hi a Abergyfenni. Oh. Basically, agos wow. iawn i Loegr. Wow. So, fi ddim yn siŵr bod dyn nhw acen mor gryf o hwnna anyway. A hefyd mae'r acen yn slip-o. Well, Real fast. Cos mae hi fel... Un eich mi fel... Mae hi'n Charlotte... Sut mae hi'n dweud fath? Mae hi fel... I'm Charlotte. Llundain. Yeah. And I am from Wales. Fel Wales. Wow. Yeah. O'n i'n meddwl bys Ellen yn crack o hi. Gog ddo yna, Ellen. Ond I lost it pan oedd hi un o'r... Ti'n nhw VTs o'r nhw'n neud pethau. Ddim yn gwely gyda learn Welsh. Nes i weld yna ddoi. Had to speak Welsh, my God. Ond fi just yn meddwl... Nath hi wneud un good cover, ble ath hi, oh yeah, a lot of my friends say that my accent's disappeared because I've been in London for 10 years, and everything. Fel, actually, hwnna'n pretty good, achos mae hwnna yn digwydd. Ie, di. So wedyn beth yw ruse? Os ti'n dweud bod ti'n byw yn Llundain, beth yw ruse? Well, hefyd, mae un o'r pobl Cymraeg di mynd, mae hi fake Cymraeg, they're all suspecting her. A mae'r un all heb hyd yn oed admit o bod hi'n Cymraeg. So clearly, Cymraeg doesn't work. Dyn nhw ddim di sôn yma. Dwi'n fi'n meddwl, what a shit story. Fel, unrhyw beth yn y byd, I'm going to have a Welsh accent. Well, maen nhw fel, I'm a microbiologist, but I'm going to pretend to be a bricklayer because that's less suspicious. Ti fel, pam? Bydd rai ohonyn nhw falle'n llai ast am ennill y prize pot os maen nhw'n gallu aros yn dyfan hir. Ie, cael rhywbeth allan ohono fe. So beth yw yn cyfres 3? Ie, o beth ydych chi actually mynd i... Mae'r traitors, neu pobl sy'n ennill falle yn cael bach mwy allan ohono fe. Ond dwi ddim yn lefel. Cofio fel Love Island back in its peak oedd pobl yn cael hundreds of thousands, millions o... Ie, ond bydde ti dal yn cael lot o ddilynwyr a unwaith ti'n neud hwnna, ti'n gallu neud gyfro mas ohono fe. Falle yn gymryd nhw moyn. I fod yn deg, nath Paul o Series 2 oedd ar Mastermind Celebrity unwa. O'n i fel, wow, hwnna'n push o fe. Y Mastermind Celebrity yn push o fe yn gyffredinol. Nes i wylio fe neithiwr, dim clue pwy oedd un hon. Oedd mae un gladiator, fair. Dau comedian, the least funniest pobl fi byth i clywed. A un o... Bewitched. Yeah. That's the one. Bewitched. Yeah. Yeah. Wel, fi ffili rili cyfrannu, cos nes i ddim gwylio fe, a ti ddim di enwi dim o'r pobl yma. So... So mae'n well neb enwi nhw, from visuals alone. Fel gan nhw name badges hefyd, but not very observant, so dyna ni. Wel, dyna ni. Dyna ni. Then you check mewn am y Traitors, oes na? Mae hwnna'n troi mewn i Traitors podcast nawr, okay. Hey, spin-off. Y Bradwyr. Oh my god, sorry. Un peth arall. Ellen. Dwi'n ffyddlon. I called it. Nes i troi Sam, nes i dweud beth hwnna'r Huns Cymru fori. And it was on Huns Cymru. Wyt ti'n gwybod pwy yw Huns Cymru? Na. Ond fi eisiau ffeindio mas. O'n i'n meddwl bod ti'n gwybod. Ti'n gwybod? Na. Falle spin-off arall. So spin-off y Bradwyr a spin-off ffindio mas detective series pwy yw Huns Cymru. Huns Cymru, we will find you and we will... gwahodd ti mlaen i'r pod, achos ni'n really caru ti. Ni'n mynd i ffeindio ti, wedyn ni'n mynd i gwahodd ti mlaen, cael cup of tea bach neis, ti maybe choci bici. Gei ti 3-course lunch gan Rach. Oh yeah, mae pawb sydd yn dod ar y pod yn cael 3-course meal. Ni'n tri nhw'n dda. Dim arian, chi ddim yn cael fee, ond chi'n cael 3-course lunch. Mae Rach yn colli arian. Ie, beth hi'n prynu'r ingredients i. Na. Okay. Ond genuine, fi'n meddwl dylwn ni trio ffindio mas pwy yw Huns Cymru. Nawn ni ddim spoiler fe i unrhyw un, ond Huns Cymru, os ydyn ni rhyw ddydd yn danfon neges i chi trwy Instagram y podcast, gyda just enw neu enwau, os mae'n mwy nag un, a os ydyn ni'n gywir, mae rhaid i chi ddod ar y podcast anonymous. Fe na ni roi fel voice changer. Voice changer. Allech chi wisgo fel morph suit neu rhywbeth. Dyna'r deal. Dyna'r deal. Oh, wow. Fi ddim yn gwybod os nawn nhw'n neud hwn. Okay. Wel, nawn ni neud deal. Nawn ni just cael cynio neis efo nhw, ddim ar y podcast. Yeah. Byddwn ni byth yn datgelu pwy ydych chi'n gyhoeddus, achos you're doing, God's work. Oh, 100%. Bydde'r we
a Chymru yn lit lotach Oh my heb God. Huns Cymru. God, yeah. So falle dylwn ni fel rhoi 5 munud fach wrth yr ochr a ddiwedd y podcast i weld lle ydyn ni yn yr investigation. Okay. Yeah? Na I holly round. Yeah, na I holly round. Stunning. Cael y sources at ei gilydd. Y ffynonellau, fel petai. OK, cool. Dyna ni. Dyna ni. Wel, diolch yn fawr am rando. Diolch yn fawr. Fyddwn ni nôl wythnos nesaf, as per. As per. Os chi moyn gofyn unrhyw cwestiynau, neu os mae yna rhywbeth chi moyn i ni siarad amdano, danfonwch neges i ni DM ar Instagram, pob-look-babe. Yeah. Fi'n cymryd bod chi'n yn dilyn pob-look-babe ar Instagram, a dyna pam bod chi wedi ffeindio ni. Ond os chi ddim, at pob-look-babe, ymunwch yn yr hwyl. Ni hefyd ar TikTok yn dydyn. Pob-look-babe hefyd. So, yeah, dilynwch ni'n fyna am mwy o gynnwys arbennig. Wow. Diolch! Ta-da!